Apa maknanya? Yang pertama Bapak Ibu Suhudul kasroh fil wahda Pandang yang banyak pada yang satu Itu maknanya Bahwa segala yang wujud ini Segala yang nyata, segala yang zohir Segala sesuatu Pada alam ini Itulah kenyataan Nyatanya akan diri Allah itu semata-mata yang kedua, suhudul wahdah pilkasro. Pandang yang satu tampak yang banyak. Itu maknanya Allah itulah yang wujud pada segala yang ada ini. Kalau Allah yang wujud pada segala yang ada, dalam bentuk rupa yang berbeda wujud yang lain. Itu maknanya, segala bentuk yang berbeda wujud yang lain itulah kenyataan akan dirinya Allah itu karena disitulah letaknya Allah itu ahad ahadnya akan dirinya Allah itu bikulisayin muhid Allah itu ahad ahad itu maknanya esa esa itu maknanya tunggal tunggal itu maknanya tiada berbilang kalau Allah itu adalah esa tunggal yang tiada berbilang, itu artinya bapak ibu yang mesti ditanam ke dalam hati kita ini hanya dia satu-satunya. Hanya dia satu-satunya itu maksudnya tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya, itu makna yang sebenarnya. Hanya dialah yang wujud secara mutlak. Kalau dia wujud secara mutlak, maka dialah segala-galanya, dan segala-galanya itulah nyatanya akan dirinya. Itulah rahasianya: jauhnya tiada berentara dekatnya yang tiada bersentuhan. Kenapa jauh yang tiada berentara dekat yang tiada bersentuhan? Karena dia tunggal, karena dia ahad, karena dia esa. Dia tidak terikat oleh dimensi waktu, ruang, dan tempat. Bahkan, ruang dan tempat itulah bukti kenyataan akan dirinya yang ada secara mutlak.